Já, komið sæl aftur og velkomin í spjallið. Hann sestur hérna hjá mér, Jón Hannes Mórason. Þú varst hjá mér fyrir ári síðan. Hvernig staðan núna? Hjá mér? Já. Hún fín. Nú, en varst þú ekki komin í svolítið slæma stöðu fjárhagslega? Nei, ég persónulega hef nú aldrei verið í erfiðri stöðu, eins og ég sagði þér síðast. Þá náttúrulega, frumkvöðlarnir, þeir náttúrulega komu inn á undan og náttúrulega voru löngu farnir að markaði áður en allt, já, hrundi. En afleiðu viðskipti gengið, væntanlega eru með eitthvað erlendu lánu, og væntanlega þetta búið að fara illa, það ekki? Nei, þetta náttúrulega bara, svo mikið þessum glöfum sem gott að nota sér til að komast þér í kringum svona hluti. Glöfum? Já, ég meina offshore viðskipti, afleiðu viðskipti, og sem náttúrulega voru þetta búinir að veðja náttúrulega bæði með og á móti falli krónunar, sko. Ert þú búin að vera í þessum viðskiptum, offshore viðskiptum? Já, auðvitað. Samkvæmt markmiðum Seðlabankans? Já, við fórum reyndar á fund með þarna sænska bjórókratanum þarna, en við ætlum aldrei möguleiki við myndum að elta þetta uppi, sko. Við ætlum ekki að láta ekki setja okkur á hausinn bara að því að horta það í hug. Ertu þú ekki að segja að þið hafi ekki verið að fara að lögum? Nei, lög eru bara afstæð, sko. Ef þú lítur að hafa tekið því, hérna eru bara ný lög í landinu, bara þriggja vegna fresti. Það má ekki bara einn blokkari byrja að væla og þá byrja DVF að væla og sem byrja þið að væla og sem eru bara stjórnmálamennir komnir í pontu og búnir að setja ný lög. Þar með sagt að þið getið haft þetta bara eins og þið viljið. Nei, er ekki lögum til að fara eftir. Jó, við förum eftir lögum, sko, bara það hvers tíma, sko. Þú veist, já, þetta eru lögin sem eru núna, þið eruð ekki að fara eftir. Nei, ég var ekki þessu viku. Ég meina ég er með kunna, ég myndi ekki tala fyrir mitt leiti en ég er alltaf með bara er viðskiptum við aðra og þannig að ríki bara bankaleynd í landinu. En þetta er ólöglegt. Enda vorum við ekki að sem er ólöglegt, við vorum að sem er löglegt. En þetta er eitthvað módel sem þið notið og það módel er gegn markmiðum Seðlabankans, ekki? Já, ég meina ég byggi ekki viðskiptum mín á markmiðum einhverra kalla út í bæ, sko. Ég miði bara mín eigin markmið, sko. En þú skuldar miklar upphæðir, muntu ekki borga neitt af þeim sjálfur? Ég skulda einhver upphæðir persónulega. Sko, þú verður að gera greinamun á milli lögaðila og einstaklinga. Það er ekkert að sama eins og einhver einstakellingi í Vesturbænum sem sko ófjárfæst í einhverjum íbúðum og kefti sig kannski bara einhvern bíl, einhvern jeppa sem það þarf bara ekkert á að halda og hefur komið krakkar að bara í skilminga og búninga og allt saman. Einmitt þetta, ófjárfæstu fröðust úr þetta tala það er einmitt þetta fólk sem borgar, er það sangja? Sko, þú verður að skilja á milli, sko. Ég var ekki með mína eigin peninga, það voru félög sem ég reyndar á sem voru í þessu, það eru lögaðilar. En almenningur eru að borga fyrir þessi félög og fyrir þær afskriftir sem nú er þessi staði. Áður heldum á þessum vælukor hérna með almenningur sé að borga, svo sem er að borga þetta Deutsche Bank. Sko, þessi þjóð verður að komast upp úr þessum hjólförum sjálfsvorkunnar og eigin hagsmunasemi. En er skrítið hún sé í þessum hugsunum einmitt þegar að menn er svo að þú fá bara allt afskrifað? Ég er ekkert að fá allt afskrifað. Menum við þurfum að vinna aftur upp í skuldirnar. En hvort er betra að láta manninn sem kann á fyrirtækið ná eignum inn í það aftur eða láta bara í hendina okkur villisingu. Er eðlilegt að því að heldur okkur bjúrakrætt, ég bara eitthvað, ég fengur svona sem lærði bara einhverjum skóla í Svíþjóð. Fara bara inn í fyrirtæki mitt og haldi bara að hann geti rekið það eitthvað. Þú ert búin að sýna það að þú og þínir líka, þið getið ekki alveg rekið. Herri, þeir ekki, hver er þessi ég og mínir líkar? Fjárfestar, Var ég ekki maður hérna í fremstu röð á að koma þessari þjóð á kortið? Hérna voru bara kotbændur. Nei, ok, það er kannski fullsterk, en við gerðum Ísland að því sem það gat orðið. Og það er það sem gleymist í orðræðinu sem komið núna, þessari vælukors orðræðu sem þú tekur fullan þátt í, Sölvi Tryggvason, að vælukorin er bara að breyta eins og það hefur verið einhver hryllingur hérna í gangi. Ég veit ekki betur en að það langaði alla að ferðast heiminn, sko. En þú skuldaði gífurlega fjárhæðir. Já, já. Ég átti líka gífurlega fjárhæðir. Og við ræddum svolítið það þegar þú komst hérna síðar. Herru, hvernig væri, þú myndir bara spila þetta viðtal. Þá getur þú hlusta sjálfur sem ég sagði þér síðast, sko. Já, kannski. Hvernig væri það? Einhver sem getur bara spila þetta hérna? Af því að sko, þú áttar þig ekki á því að í hinu nýja hagkerfi, eins og íslenska efnahagsundrið var byggt á, eru skuldir eignir. Og mætti rauninni segja að skuld sé hinn nýja eign. Býttu það að ég skil ekki alveg hvort fara? Nei. Ég skil ekki hvernig rama kemst inn í húsið mitt en ég kveiki samt á ljósinu. Hvað sagði ég? Já, það er reyndar rétt að það er ýmislegt að því sem hún sagði þarna hefur komið á daginn en það er kannski ekki þar með sagt að það sé sangjant og fólki finnst þetta mjög skrítið. Hvað?
að þeir sem að skulda mest skulu koma vel út úr hruninu. Já, en þú sem verður áttaði á því sko að fyrsta lagi skuldirnar eru ekkert að falla almenning sko. Ef það eru að falla einhver þá eru að falla Deutsche Bank sko. Þú veist, ég er í viðskiptum við Deutsche Bank. Það Deutsche Bank sem þarf að gefa kröfum sínum af því að þeir voru ekki með nóg góð veð. En almenningur eru að borga eitthvað því þú sérð að almenningur í þessu landi hefur að munum verra núna heldur en fyrir tveimur. Ég heldur reyndar að almenningur í þessu landi hafa bara mjög gott af þessu sko. Það ekki hægt að vera í endalausum uppgangi sko. Ert þú ekki einmitt í endalausum uppgangi að lýsa því að nú sértu bara að nýta kröfurnar og Ég á alþjóðlegum markaði, það allt annað. Ég meina alþjóðlegur markaður verður að vaxa til að standa undir hagvexti svo að fólki hérna á Íslandi geti sett börnin sín í leikskóla. Til að börnin geti sett til að foreldrar geti sett börnin sín í leikskóla. Heldur velferðarkerfið sé bara dregið upp úr rassvasanum eða? Nei, en það kannski einmitt ekki komið með mönnum sem að reka fyrirtæki illa eins og þú hefur gert. Herðu, sko, við draugum þetta upp úr skotgröfunum, sko, upp úr þessum skítu skotgröfum sem þið fjölmennarvendir dragið þetta alltaf niður í, sko. Það vorum við þessi glæsta kynslóð sem færði Ísland inn í nútímann. Það bara staðreynd að án okkar þá væri hérna allt í rúst. Þá væri við ennþá bara að éta skinn. ekki vorum við að éta skinn áður en að útrásin byrjaði. Sko, útrásin var bara einkenn. Þetta er mjög skrítið málfæði. Hvert vilt þú fara? Í hvað vilt þú fara aftur? Nei, ok, þetta er nú kannski, ég veit, ok, nei, fyrir ekki, þetta er, sko, Sölvi. Ég veit að þetta búið erfitt fyrir þig. Ég meni, ég veit að þið bara að bæði prívat og bara fyrir ykkur fjölmiðlamennir og kannski búin að vera á vaktinu og öðnir vanir að vera sem konar varðhundar af því að grátkórun er út allt. En ef við tölum bara saman sem fullotni menn, þá staðan einfaldlega svo að aðeins á baki stórra, alþjóðlegra, framsæknra, ákveðina fjárfesta byggist þetta land upp að nýju. Þetta land á bara möguleika ef þetta verður að alþjóðlegri fjármálamiðstöð. En hvað með allar þessar skuldir, Samskip, Hagar, það verður að afskrifa? Ég meina, við getum ekkert rekið með skuldirnar sem voru í því. Þannig að þetta verður að afskrifa til að bjarga fyrirtækja. Það myndu nýju menn taka við þegar það búið að afskrifa eða... Ég meina, hvað ætlar að láta bara einhvern úr bjórokrataskólanum í Sverige bara... hérna láta bara smásöluna í högum bara í fangið á einhverjum fábjóna. Ha? Það myndi kannski ekki vera enda með jafnmiklu skuldafangelsi eins og er í gangi núna. Fyrirgeðu, hefur þú talað við einu einasta manneski í þessum nýja bönkum? Það er búið að safna allir sem gátu eitthvað voru hent út og það er búið að safna saman einhverju liði. Sem þetta bara fara að reka fyrirtæki sem ég byggði, það bara kemur ekkert í greina, sko. Þannig að þér finnst eðlilegt að þið fáið að reka þessi fyrirtæki bara áfram eins og ekkert að því skorist. Þeir sem kunna kerfið sigur alltaf. En þetta er náttúrulega fáránlega ósanngjart kerfið sem þú ert að lýsa. Nei, fáránlega ósanngjart að þú getur fengið frí föt í Hugo Boss búðinni eða þú ert með einhvern sjónvarpsþátt, en þannig er lífið bara. Lífið er ósanngjart. Mér finnst þú nú vera orðin full persónulegur en ég er ekki að þetta snýst um almenningi í þessu landi kannski. Ert þú almenningur? Ég er hluti af almenningi og... Já, ég líka. Ég þarf að vera með heimili í fjórum löndum. Ég ekkert liggjandi bara á snekkjunum minni og bara baða mig. Ég auðvitað þetta til að fara með menn til að tryggja viðskiptasambund, til að tryggja viðskiptasamninga. Ég verð að vera með snekkju. Báðar. Já, en mjög margir eru ekki í þinni stöðu og eiga ekki svona mikið peningar og er ekki að fá afskrifa. Já, það geta bara ekki allir verið frumkvöðlar. Ég meina, ef þú ert late player, þá þú veist, við förum inn og við hirðum rjóman til að halda hjólum atvinnulífsins, hjólum fjármálakerfisins gangandi, sko. Svo að fólk eins og þú geti síðan komið inn og verið með, sko. Þetta er ósanngjarnt, arðgreiðslu til þess. Já, lífið er ósanngjarnt. Hvað ég segja? Lífið er ósanngjarnt. Og ég segja hvað er alveg ósanngjarnt. Ég er að vinna allt 2009 og allt 2010 án þess að borga mér einn aur í arðgreiðslu. Einn aur. Já, það er arðgreiðslur vegna þess hagnaðurinn er náttúrulega ekki til staðar. Nei, en mér farið þú ekki útborgað fyrir þína vinnu? Jú, þú farið útborgað, það fá allir útborgað nema ég. Ég fæ ekki útborgað. Þegar ég borga mér ekki arð, þá fæ ég engin laun. Það er kannski eðlilegt að sé ekki arður eða engin hagnaður. Nei, ég meina, auðvitað verður þetta allt annað næsta ári þegar við erum komin í blúsandi hagnað. En ég meina það þýðir það, ég þurfti að brúa tvö ár sjálfur. Brúa, ertu að fara að borga þér? Er ég að væli við því? Nei, ég er ekki að væli við því. Brúa, ertu að fara að borga þér en hann arð aftur í tíman? Ég meina auðvitað, hvað heldur þú ekki að fá laun fyrir það sem þú ert að vinna eða? Varstu, færðu tvöfaldan arð fyrir 2000? Nei, ég fæ þrefaldan arð fyrir 2009, 2010, 2011. Og finnst þér það sanngjarnt? Veistu hvað, Sölvi? Já, mér finnst það sanngjarnt. Ég heldur komast ekki lengra með þetta í bili.
En þakka þér aftur fyrir að koma, Jón Hannes. Takk. Við höldum áfram með spjallið eftir smástund.